Baguedoji, Baguedoji, Baguedoji. Asibifwe na 2021 ya nasara iye 2021 na nga ifode na za cunwaci baba ya nufe kama kpata Alhaji Dr. Yahaya Abubakar Bagadoji mun latuci shi da ko ga da la sarauta ya danga ta ya nufe alada ya yi za cunwaci Alhaji Musa Ladan na director admi asibitin wuci kuna cibidawo a ce ga Federal Medical Center na asibifo wuci zane je shi tiye tuci de za cunwaci baba ya nufe kama kpata na nga ya za cunwaci Alhaji Muhammadu Kudu na ciro manfada nufe na nga tsade zade na la sarauta lo da je etu nufe tun ci ga da latice danga ta nufe alada ya Alhaji Musa Ladan na yabo kpata ji tabbata ya suko bagi to yin zagi zakan yi tununsa dangiji e yaji ke ba gani be e za baji adi agundanyi e me za cinwace Alhaji Musa Ladan na director admi nye FMC nye bidana e mi ude ci e ko government college bido ci tsoba bangbara na e bo maja da bu nye gbafare nye sarauta wuci ko da na za cinwace to nufi labe ga ala yuna foga e me Alhaji Musa Ladan da fe gogba e bo nye gbafa bi e bojin ya sukwe na lalle kirki na zainin doro a jina an ga uge saranyi ebo na nufin ciga eliza gama alalewa wubata jamma gudanyi amma ba za shi danyi. Danga ta nufe dariya dariya danga ta nufe dariya danga ta nufe danga ta nufe dariya Mabada ngainana mini iko ya soko muyun la sarauta ya dangata nufi ube da albarka mulu ya zaci waci inda ya jiye nufe bi albarka inda ya josulu ya zaci waci makama ya nufe bi albarka makama ya nufe otulu ya zaci waci Alhaji Musa Ladan Keinana mini iko en soko waje danga ta yankin nufe fata na ba ga jama'a jama'a bata na dabo nana toni todin eza ciwaci e tuye nufe Dr. Alhaji Yahaya Abubakar Sefar ngai nana ndiula sarauta ye danga ta yi nufe batu be bi albarke mulu ya yi zaci waci inda ya ji nufe bi albarke inda ya ji nufe otulu ya yi zaci waci makama ya nufe bi albarke makama ya nufe otulu ya yi zaci waci Alhaji Musa Ladan ke nan waje danga ta yi nufe batu na ba ga jama'a. Zukuta eti dandan iwagi na nona e da su ce da wani ce lokura zukuta. Sarauta nan yi na kwan fi mataki wasu a cin wacce sha bayan nufe sarauta yi dan gata na la'a ci labiya wa yana da hana ko alugojo da bakan Dangata ya nufe bada ngai nan na ba danga danga su ko wace luwandiye to wace daga kubo e zaci wace ya sunufe ma wace yina nga yebo acin ogaji yebo yan soko wace jiyan su ci soko wace jiyan manci woji yebo ya zai yi soko a gasarati dijiyan sarauta na yi nan nan e zaci wace ya sunufe shiga nan wace tabbata ya ci wa gwana e gwana wondo coco. Egun tó àdùn igun sà. Ẹ̀yìn ló bọ́ àbẹ̀kún náà àti sòkó náà. Sòkó sókà tó ń. Dangata. Ga sarauta ma. Mai titin gyare. Waga su sarauta aje titin yi. Wato na sarauta ta ci ugo kangana. Waga sheyan titin yo. Caji titin yi kuwa abu. Sarauta ma. Mun jiga ya jibo ci ujare. Ga ga ya tsaga so. Àwọn láàlẹ́ aláàtí daga Emirates su gwari. Amma an ga aláàtí na fijo fatan. Ebe na bana waga zada kana. Bana waga lofi kana. Bana odatiya na. Baga sawa shon. Dangata. Dangata ya nufe. Da ya jiga jiwon barika. Da ya jiga jiwon barika. Da jiga su kwalu gojo da ba don. Da ya jiga su kwalu gojo da ba don. Gata. Dangata. Mai yaki gan. Mai yaki gan. Ede giga wote sarauta bwayo. Ede giga wote sarauta bwayo. Icha gan wayo. Acha gan wayo. Kacha we. Kacha we. Dana bana odana. Dana bana odana. We shijo. We shijo. Ọmọdé mi látú. Ọmọdé mi látú. Ewé ní ẹza dẹ we shijo. Ebe ní ẹza dẹ we shijo. Ọmọdé mi látú. Ọmọdé mi látú. Ejoshi yuyi. Ejoshi yuyi. Emi látú yuyi. Emi látú ma yuyi. Bata daga ba su kobo. Bata daga ba su kobo yo. Wọ́n etwara. Wọ́n etwara. Ebo dana bana we lotuna. Ebo dana bana we lotuna. Ene ye etu damu. Ene ye etu damu. Nti lozu majan. Nti lozu majan. La dangata ya wani. La dangata ya wani don. Efo zumaji. Efo zumaji. Etwa esayi. Etwa esayi. Ali we litu bawo bawa. Ali we litu bawo bawa. Ache kule ache awa. Ache kule ache awa ya. Ama ebo kin nupi ulo. Ama ebo egboro lo kin nupi o. Etwa esayi gi makanta. Etwa esayi gi makanta yi. Ejiye eji bo soko. Ejiye eji bo soko. Ma ya kiga mule. Ma ya kiga mule. Wọ́n láwọn ló bá tẹ̀ kó. Wọ́n láwọn ló bá tẹ̀ kó. Wọ́n láwọn ló kánsánná yìí. Wọ́n láwọn ló kánsánná yìí. Ọ̀dà jíkìní atúnú pé. Ọ̀dà jíkìní atúnú pé. Eti ze ìsòkò mọ̀tílẹ̀ Eti ze ìsòkò mọ̀tílẹ̀. Eti bàtẹ́ yìí bàtẹ́ yìí rí rí ọ̀nà. Yẹ ló tún ya ìfẹ́. Yẹ máa ló tún ya ìfẹ́. So. Ebu àtiwọn. Ìjíwèé. Àjíwèé. Ẹ̀zà náà ẹ̀jì tẹ̀mọ́ akọ. Ẹ̀zà náà ẹ̀jì tẹ̀mọ́ akọ náà. Ẹ̀zà náà ẹ̀tọ́ ara náà. Ẹ̀zà náà ẹ̀tọ́ ara náà. Netodeke. Netodeke. Yàláwó ganci náà. Àláwó ganci náà. Gai sarauta. Gai sarauta. Gai gin yawe. Gágan yawe. Sarauta fa. Sarauta fa. Ewuyo. Ewuyo. Yesoko. Yesoko. Ewo soko mọ. Ewo soko mọ. Wawo edi fare. Wawo edi fare. Ṣé zana aba soko Ṣé na. zana aba soko na. Ewo na ewo soko. Ewo na ewo soko. Wọ́n esisi kan. Wọ́n esisi kan. Wọ́n elia. Àmọ́ elia. Eju twara. Àmọ́ eju twara. Dangata woro. Ganga daworo Musa Ladan. Waziri ga misawami. Waziri ga sawami. Shi kalima na ba Kawai. Gan waye jin barika. Gan waye jin barika. Ga sarauta na labiya wa. Ga sarauta na labiya uba ina na da nan. Kwa mu jo amfani. So ja mu jo amfani. Ga su kwa alugo jin da batan. Waziri ga su kwa alugo jin da batan. Kwa alugo jin da zondoro. Waziri ga su kwa alugo jin da zondoro ma. Ga su kuma laukan noma. Waziri ga su kwa laukan noma. Soko. La siro so da bo. Kwa alugo jin da batan. Amin. Dandan yi shiga a bebe ebo kirki boya Alhaji Musa Ladan yoto nga mala a ci be bo yan gbafario e zake makama ya nufe na dabago Alhaji Dalhatu Aliyu Makama. As was said right inside there, we wish him all the best. We are praying for him, and we are sure that by God's grace, we will be able to handle it very well. E zake Alhaji Muhammadu Saba Usman na yi memba ya fayi ci kan yi wa ya nufe na dabago. Ok, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya so le jamaje tun na bi na duwa ba e ji mai da to yi je boya soko pata yi je boya e tunupe na soko ala ci la e ya itu na beti ci e dangate na soko ga un chobe aleri soko bazuma un ci uge. E zake Alhaji Baba Suleimanu na Ibosa nye Niger State Polytechnic ya zungeru ya fayi wuci sarkin samare nufe na Mudabago. Oya le fuska ando le fa egbon be dangata na soko kai tunupe wuci la bo so yi na la nda da mini e ko na ji mafi sarai no e bo da ando na ke musala da na keke e za je ma ji no yo na a nda ma wuwa ke wore ga ji wa gi bandoro ka so da e tunupe chole. Today represents a special day, not just for us workers of FMC, but all Nupe speaking individuals in Bida. We are happy to be part of this very great occasion that marked the coronation of one of our colleagues as Dangatan Nupe. We wish him good luck throughout his tenureship. We wish him better future as far as the tradition is concerned. Ali mai son liman. Ina de ide ndo chaga she yijin ebo na dokuno ya soko na waifo ni matuka labi ya yina mbabo na pataki ya mina ije ebo pataki ya zachinwachi etu enupe Alhaji Dr. Yahaya Abubakar CFR ba gandoji ba ya ce ebojo me basoko adua mide ndoro ga gawa gan adua na me aba lo ita soko umbe ba woyo umbe latuya alheri umbe kiwo yo umbe tsotso yo umbe arziki yo umbe lafiya yo ma alundoro no da na soko gikini okun kiyo etundo jinna kama na lo na tsoci soko be ba yo soko mo lawon gili to ijabo to alkiyami elegi madan gayi ina jinwa latici na yana ilabici pekin lotu kirki lotu na goyi na iji jamaji taimako.